ner malaka nyam ka na dial content baro lim gwasame biya kamal ka no online tv channel an wala bana rwachin okay report ana channel ka kwisal pake me yadi te ka miche top miche kam wude meni menen kon makwata me ran Israel man madan le rodo gwada ban jelinkel biya kamal ka no online tv channel an wala shanka jandang ro de bakel ka pai bakel wonkina dangro ude jandang ro de bakel take awed misha to besel bekima yadit misha kam ran Israel again bane limo Kenya ro da bana right ka gwan misha na nek tente ni shukko ngwan sha nak ne dang ro radian kane dang wana to ka gati teni na bana right ke report ko ken bone re rachmene wana no ka report dien ke report dan shalat gwasame wa ci kuma kirmi yadi tikana awed tikana top awed mo wa awen makam ke general ran Israel mela veteran no ka taye dan chalet ke je mi tana dor ki during liberation struggle mi gor ka kuma sa Sudan wuda me ke report dan shanong chala do jen chalet long no karundi altishiwe no ke report dan chalat gwasame wasal pe kim yadit no ka chankan wan ka jok che wuda meni che ja kam chal ke honorary military rank general Israel veteran Chala David Yuri Ben Uzel yen chari recognize self came yadi Canada ko ken tare ki juba ka tired and chelet ke during liberation struggle ke report an cha non gwata me wajen cha kamun self came yadi kaman an cha kulat gwasa me do badanen kam ke je lusama ke je ko kam woni je lus no wa ka jen ka ko runu chop ke runu jandang di ke 5 decades ka rundi alte show ka gwase dan wajen chele de long ngwa de mone shi president self ke mayadi chechu gujeno ba wet ba ja kangu de mone chale ben uzelo ne jen honorary rank of general amanana shakame ka kwa recognize je rewi ka South Sudan ka taye dan e contribute ke je me ba South Sudan me ba de ku de je jen chala do no jen dio geno take we runi jen bangwan de kel ne to wanta ngai ke je long ngaje John ki tem chala do ne Ben Uzel 91 known by the name de Guerre. John worked with the Anyanya one rebel movement in the 1960 and 1970 jen chelet ke Anyanya one ne ke jen ron kiskel kurbang manu jen bakel se dane chewe we ne ron kiskel with the kurbang wan with jen baro wala ron kiskel kurbang jen bakel we ron kiskel kurbang wan jen baro ajen taye dane chelet ke je ina chela ram mi ci dongolo wa en gwade dane lokana ka je wa under leadership dungu mi chalke Joseph Lagu mi ci ko terbok Sudanese government ka jen first civil war ki ko ne me dane latke ray wecce ka Sudan mi tinador ki me gorko kume so cha chula do ne wa shinayu jekeje ki che shuban cha chol kir no bere wech baji bun moch ka gor ake baji be recognize ka ta dana chalat kije wa gwada me wajira medane kuna train en gudamo jana train ke jana cheke ngi de no kare ka South Sudan ka during liberation struggle jana cheke ngi ke jen ba wa te ka kwakti shengun la logistical support ke kwa kon la shamke nyinget te chicken ka ngun wajen che wal che gnung ba la walan kontin la kam ke ne kola de ni jen ba wache uniform ba che ka community kontin la South Sudanese gwada dan te ka dor ka nyok ban chana kam communication equipment che ka jamne jen chala do che struggle lung ka tam dan ko dong bi South Sudan government bala wujen teme wude me wa ka tam dan me chen le lung jene tu ngwan ken re wich ka South Sudan che ja ko big struggle ka do dan de South Sudan de je ke je wa mitel ni je point wa der ba je mat ko dong de South Sudan de je ko jen te kon te je tu ngwan lung jen la kona la no ne kum Israel che kum South Sudan ke junubien che ka lo ka lung ko kod gwan no bar no riunen tu ngwan chigen mala focus de konen chenge dan me right me ga Israel kan witin koken no tene de ngwan ti chunkel ke Israel re wika South Sudan o quicken time dan e shiji South Sudan chike struggle ga je kan de konen lokka ka ngani ka Israel lokkan ka kwan lokkan ka wal lokkan ka mai lokkan ka uniform time dan e shu na me ni na ka jara so na me chalat Ben Uzel jen a former Israel military trainer ka jen a intelligent operative ka Jordan chalat ke je
ka jara medan tere which ka sa Sudan ki ka part of Southern Sudan jara medan ko na support ke jen ko dial ko coordinator ne ano bi South Sudan ba je kan ob South Sudan ba te kamalan wale ta jo mo cha je kwen ka di yen shungaj ban ka ta da nan chawonar ka je kirmi yadit ka ta na nan cha je boni ne tun wan chi ka ria kalong even yang ga jan chi ka ria kalong jigala do ne me she time ko de je recognize ko South Sudan te de mal at this moment ran makam ko ji honorary ki kwa ji recognize laram mo general ka ta dana chi struggle ge wa bine dial ba ke involved chit ko de first by president document ta de tin ne de wan ko ken de tin no shikire gu no belat karwade jen shwal ke selfish la nyin kala gor ba galat ko ba liang ne je maybe milet kim yadi de wo chi je ne je tak maybe ki ta dana chi dong ga je ko dong che goro ti dial ba ka lo la te jo gor jena ba mal pet ko ba chu recognize che struggle ke jaram dan ngi ramamo wachi jen karwa da wud ma bo mi chi struggle ko so dan be la so dan ni tin wan ka tin de recognize rewi ka so dan ka ta dan chi struggle je ka ri dien dial bo de ka la Israel na me da la je report de yen link ka kwi wud ka men pai yenen mi mo ran Israel ka cha ka jen cha ngi tin ram ken chi struggle ke che led long ko ba so Sudan ba de jek wana ka another report gwasme ka jo on chalat gwasme ni chala do ne she taken ne ti shanak doro shal ke Yirol West County wijan ne re konti la jingon shi report mi chikan non ban jelinkel chala do ne dang wan chakanak gwan mi mo chaka maktin ke gwan mi pek ko hokenten ngai kon ra yuga so Sudan dung work very hard long this time ko ngai kon dia ne tingwan cha long so la gor kan node bikan ok nen ko ken bikan ka mai ki bikan ka kwal so ko kuje mone chari pola do ne cha ne to cha ka mak ne ko na cha mak pan ken chala do cha o ken ano cha ka peje ken no do dan pe kana ka je no chirmana ngai kon dia le ala mini rekonen kwalkog la beke ben ke na perka jala do mi na perka mo ano shi na do match within gwadan do na metin chicken ne dang wan chicken kanak ne dang wan to ware ne ro ka gad tiene jane ti wan lungo cha mo ka boda ken ne rekona local official jikala do ne erega me tuko korun wang ke Wednesday la changa diok ka bargazal highway jen gwadan tuko tin tene te ngwa mo te ko wa te kettle cam ki gwa o dan ok la kentin wa chu ne to chu ben ka bar kana no re which ka chu kana gor bu kanok bu ken ka pe mi chi korea to ko te ga tana da barkarodian ko ngai konde la shu kana ler ngwa mo shu kana te to kan na ko bar kana dia chicken deer gat te shek taram deer ken ge mi chi na bar ka cha ok chicken le lo de kanok de ken ka pe ken an ken ka wan wen money mishinalu njoko chane dang wan chagajek tishiliu nero ka gad tiene nero to ken wa kan digit ka jana mo wa chicken opshop ke kit te won yam chicken ganang dundo wa chaga nyok mo kwa ka recover nyok so ngai kon dial kon lat ko de re ka sosdan ni chiang la jana du hok gwada me chala da kene wone ne tin kontim pack ko ke mai ko kana ka jan bargazal aiwe mo wa kan kene jel ka uniform ni la uniform ni de ne jel kan ke uniform ne de ni chala do ke yeno dong de kala de ne self pdf nyok ba chawi jeno dong kene te moy ken pan ken ka ka ne ko bi ne bi na bi ken kan ko ba ku cha bu ku ne jeno be ka wena den so ku je mone tel mi chalat ke gwadan be tin ne to chalan je ken chicken nat chicken galele chicken ga ne ka chicken ok chicken ga pe man be je longwa ta me jana mala ne rwan dia ka je mi te ka mi shi got involved ke shi got chicken with na balar no sha kan mo kriek chetam right now cha gad chuk di ko ken cha mu ka bot no gadang ro wa te ka bot di long dong ba nang re ke juba ga tandien wa ka bot ti kwe to kwe ke bot ti ne du no membe je long jana ne en ram mo me gran te ga te tin wa ne de to wa chikana ko ramimo min na ka me na ga te ram pele waram mo che jien ka ta dan chal ke ram mo human cause ramin nak ne dial mina ka mana gar ke barka mana gar waram mo cha ja pal ke ka chala do ne ko la localities kan ne
ngwan dong wana ken long cha mu ke board Guatemala ngwan di tien ala young boys ade kolar no tandien wagat dongde gat kele te run baro especially kon cha barke chanak run ken to ga baro we kun bangman ken de kon cha mu ke board dit ka chanak no jinete kontil dul wal ci gala do nene ci ken gare kontin cha mu board dit ci ken bot ken le lo de ken ge chut ken board tiene dino wa tandien dit ken lo de tandien de ga nang ne dul wal dini jen so na mem be me de kon dial te ken nitten anu rei wika so Sudan beje ke jen tam men wana ka another report gwasme ke kwiwut ke medan e shiran do che ke jubate ke report mi jidin pai ben ke kwide report mo jen chala do ne chinati ko can all the charges they got dropped malot ke jenene garamo aramkel kene te konte ngai kone en go chiran do ke charan che do de wich ke juba no en ram mo point de ke medan ngai kone jen aramkel mi mode kolar no charan do ke chang der atine dialtin ka do je ka jat lo teram pale ke che je pale kacha dol kana ba en goder mi jeg model jalat no uda mo jene captain ran police ni police officer dino ko gwade dane do jaran ke jere ke juba tele chet ke uniform ni dino chero mo ke jamu di de long mo do jaran ke je jene sha warnyen ke de kon chana laro sha ne torbiele mala guje jene na la sai mirror chatel mi chatel ci chubarar chara mo ye kaf che chu do ke do medit charan do jone che do pinne ka dio ki kan wan dan cha video cha record kwijen wo cha video mo cha record mi cha video cha nang mo cha je nyot ne de kon la police ni cha je no wuda me ara mo ngai ke captain mo ngai ke mi la let kale de ala police officer den ngwa mo cha ki cha chule cha ki cha le bo ki cha luk cha je chol cha wuda me cha chol no ber che we den cha ke do cha yen antama tinare luk dana lokaje Guat and Kuala Guasman or Chalado, they charge all the charges they could drop. Maybe teaching content Gualuk, no. Take and no around Kanani look along a canon no yam. Jen medan me Duajaran, a police while a jella ordinary person, low tele a lot kichi, they take a duty while they take a duty. No more chagujano to the alto Gurkan answer, Kagurjano be police commission. Malaka mo ikelet beben testify ki beben la ram kel mlanen ba jodan la de be blad no mude mela tok te gwa te let en chenge dan ki chet let no ko te kan gari ko ni ko la police ni la ga ram me te gwa la war chet ko la men kullo ina la jet je long gwa me chelat me dan me do jaran charo mo no shuran do ba chuon no be jenna ko do je me dara anta mon gorje ba all the charges ba ka drop ko jamone me dan e sha do jen kan medical record la injuries ti document ñu do jen shanang dol wat kan kanong anyok wajen can appear before the court and jen ramadan cha do no cha ku lar kenetin konjila prosecutor team and wodi la randa men chiran do go ne no ramadan cha do point be ben ko court ba be which no kalat ken no en video point about e she evident mi dit mi nyodo dong tem din mi chalaten ka wal wi ken garame do jaran no so men gor ke long kwado me jene dio jeno tin kon tin gor gano de drop de kala charges against this person ko mi che joje no genera mimo mi ci der shela dong de je wo ka police so ku jemo ko cha gor ba wo ka police jen gor jeno ba kon ngajeno mete re latne ka chenge dan ki jen chete gwala na ba gu yo metere la yo che mi je mo che betere la tenden ba chu mo ke ba chu ko no jen che der shelat kamu ni jen kana ran lo tene civil ki ram mo la just ordinary person then ba chu ja la ordinary person because be jen ka police ba we lo bala rar lo ba je kapchong ba la rar mi che pa be nyo lu ni ke mi cha jen ba chu jen yo ko der dan chelat still mo da bi ka nyo ko mo right kenten so the t kate lat karodian re wait kajuba so chanyo mo ko je passport in case de amenimi chene di alan kontin ladano they would me there work free kanet kon ladano che they work free ti kon bun gwa kel ka chi ga ben chi gonna provide you the would me free ki would me che lada dwar of course ngajene ngake jene ti dial kon case che publicly ka social media ko chenge dan sha video cha share cha je no jen te ka dwar mi di long doje ran jala jel ke je no ka general mu di tu mu do ka doje ran ne ke
ka jam di chagu jino gore ne jeno dara under jenek so na me amla rode ne the content la authorities la use can power in na mashala power abuse mi jin police ke mi jin de ka do jaran ko jin ti ka ban ko tiram mo de nyinga bi ci garam da ne doje kana wono no dara nyinga wana ka last report de kon lingwa seme but right ni kon na te ga jom inshallah la ne te kon te cha chang je especially man te cha kaping ka civil war ka 2017 da yake juba te ka man te cha kaping de ni ka jen civil war dan kan man to wa shi ga bara right kan ke kuma kan organization no de ne te kon te chang ka je de ga kef de ga yen ko che te gare mu to mai kon diale during civil war te gari tin wana chuden la de long ana cha man cha kaping special gwar nyet ka kep ke dini pin ki kep ke ena ramamo mi wejek la kan gwal kan ga kepin anta mi shi ga barar kan warun diala te ke tun wani kan gari court ko dong de ni de to de ka kep ni no che ken no cha ne de to cha ga kep kume a chikan ko nyaw ben yal nyago no ngai ne no pan cha ri kon go cha ga kan no bi investigation bi ajala du no kan yana lalet no ne tin ko ne cha dor mo cha jalat kan yana goro bi aka kep ngai ke je gwano na ka tin kan du no cha na cha ka kep ka kuje money chawen na machine gor ba ngan ba gor ka buk but you need action new do ramanda na chi dor shela chalele chaka so we connect during civil war te de je ka lung ti de lat a chang ani point the president kim yadi mo right now can question ka tai dan ko shor lat ke je ko ne me gore court gore bana we ka court ko ne ga cha nang na re wi juba anang mi je ka lung de no ne me lat ke me men o cha ka kapi wada ba ne de kon shilu gor jeno ne ti dialti de ga di lat de din te ka kon de establish de ne te kon a shadot shala latok de ga non forward ko wa te den te tin nyu do ken ti ga duer che kan kalat de ne de content cha chen je de ga ben de ka testament ken de kan kalat ta da na ku ga survive de ke ta da ne chi me cha ga chen je ka je so na me chot la re ke juba right now la ke jeno ne la ke jeno ne which case me cha succeed cha ne tin content cha dur cha jala da cha ka equipment tin kon ni kan ka try ka bom wa da we won yam bo long no da ka accountability kan ne ko ken kon kan case ni kan ga ne kam ne al ko ta na dal kan go de kan kalat ba ko dong de ka ja society ke dong de chiang da ba ke dong de go de mo ke de kan tin kon ti duir chi kan kalat so ken kon lat ko dien ke de ti an ban nyo je kan na the report bi ata kamal bye.